amana unjalo ke ukufa umthetho wakho kuyaqakatha uthathe emva naphambili nangoku akho umuntu uyaziyo ukuba uyawufanele efelaphi futhi sifa kanjani ngoba ubomi nempilo ekhoyo ingamabona ndenzile nanje uba ndithi kuni lihlale nexesha lokuphambukela kwenu emhlabeni nizoyikela ngangena kakuhle emhlabeni ubelekelwe kwizibhedlele zikanokutsho ngabantu ababelekisayo bekhona kodwa kuthi xa kufuneka uflathele iphakathi fakwakho kuxoxise uthi sa emaphepheni nasezindabeni nanje unicela mawisele uba xa ubheka kuxhomo bhatyi naxa ubheka emngcwabeni ongengowakho ubothi xa ubuyile ukuhlala uhlale uthandazela ukufa kwakho. Ndiyanicela bethu, do not turn a blind eye ekuthandazeleni ukufa kwakho. Irongo gqithi into yokucifana uba nguwe obefanele uzoxhoma ibhatyi apha. Mhlawumbi ngengabanye abantu beyekwe yakho. Le nto ke ndiye ndiyicele into yoba sawufika kwiinkonzo ezinje umntu ingqondo nenhliziyo yakhe ibethe ngesingqi sinye namazwi ecuba. Mama umnyamane, umsebenzi wami bethuna ukomba amagonzi into endaphumela yona ekhaya. Nangoku ndadibana nomama omnyamana ndize apha eMelton Matiwane vele ndizokomba amagonzi wakhutshwa yena ephethe imali ezondibulela umntu apha kuye esibelekweni sakhe ekuphume kudidiyelo lwesibeleko sakhe. Abantwana bangabe fundisa yabona xa ukhonza kakuhle kufuneka umuntu abe nomzimba. Ikholwa lizala amanye amagqobhoka. Ngoba into esixakekisa kakhulu noBhayibhile kule cawa ngabantu abakhoyo kodwa ekungekho nto apha emva kwabo. Yabona le nto enochuku ethi babona inyathelo lakhe libheke ebomini bahambe emkhondweni wakhe baphumla ezulwini makadunyiswe umkhokheli alomzekelo wakhe kungasweleki imlandeli wasemkhondweni wakhe. Yinto ecengayo le kuba abantu xa bekhonza uThixo bangabi ngomayilile, bayazi uba uThixo ukhonzwa ngesazela, bangahlala ecaweni elibele imfitshi onobe nani intombi yasekhaya. Gqobhoka xa sawuyeka lizale elinye igqobhoka. Uxolweni Rhamente, uxolweni family, uxolweni
thabatha kwelamanyange kwelabantu abadala sithi kuni akulahlwa mbeleko ngakufela. Ukumahluko phakathi kwemali nexesha. Is a thin line that people couldn't even notice. Mamseheli. Imali xa uyicomparison nexesha. Wonke umuntu onemali uyazazi unamalini. Nesebhankini yakhe, nesepokothweni yakhe. Wonke umuntu onemali uyayazi imali yakhe. Futhi umuntu onemali uyayazi imali yakhe oba iza kumthithishi ixesha elingakanani apho engangeni. Amene kathi niye unomosha xesha ngale. Kodwa umahluko phakathi kwemali nexesha akho umuntu uyaziyo apha uba uselelwe lixesha elingakanani. Uthixo manditsho apha xa kuthiwa wayitwabulula uSirayeli intente ngaphesheya. Amende kaThixo nditsho nje ndihlale phansi. Xa ufunda ndiyeke iExodus, you begin to understand only 3 things. As is the theological themes the Exodus. 1, a self-disclosure of God to Moses and the people of Israelites. Kuzityhila kukaThixo. Ezityhila kuMoses nakwabantu bakwaSirayeli noBhayibheli. Ngoba uThixo esikhonza yena kwilizwe elibhiliva kwi-proof ne-evidence. Ufihliwe. We cannot prove God. Kodwa xa ufunda istory samaSirayeli diniyeke throughout from Egypt to the promised land eKhanani, ubona uThixo ozityhilayo kubantu bakwaSirayeli. Esityhila uThixo xa behlangabezana neenkathazo zendlela. Amende kaThixo. Uyabona noba asinawukwazi unipruvela uThixo, kodwa mhla wangcungcutheka emhlabeni umbona kahle uThixo, ngoba uThixo uzityhila ngemizuzu enzima. Amende kaThixo ndiniyeke. A self-disclosure of God to Moses and the people of Israelites. Ndizotsho apha kuni. Amende kaThixo. Ndithi nje mlinde uThixo. Uza kubona ukwenza kukaThixo kumangalisayo. Bayeke abantu bathethe yonke into abafuna ukuyithetha, kodwa uhlala apha uthi mandingaze ndimke kuwena. Amende kaThixo. Ngoba uThixo wethu yena ufihliwe. And futhi ungenzi mabhongo xa unoThixo uhambe usenza ukhalikhali ngento edibene noThixo. Ufuna nje abantu abanwine lapha kuye ngaphakathi bamlinde. Amende uThixo. USirayeli xa ufunda iExodus ufumana loo nto mfundisi eyoba wazityhila kumaSirayeli endleleni. Amende kaThixo. Futhi uThixo xa ezityhila akasityhili ebantwini ebenza kakuhle qha. Uzityhila uThixo abantu sebebhatyaza. Amende kaThixo. uThixo asityhile athi kubo bendidaniswa sisizukulwana esi iminyaka engama-40 ngabantliziyo lahlekayo aba abasazanga indlela zam. Ke ndafunga ngabo ngomsindo wam ndathi abazungena ekuphumleni kwam. Azityhile uThixo bemphoxa. Athi uThixo xa ezityhila ngoba akabaqumbeli kuphele. Athi uThixo yivani mazulu bekani indlebe
You begin to understand it's a divine dramatic act of God. Hey. Uthixo onesimene ogqezula in the midst of enemies. Uyabona kandiniyeka xa uthixo ukuvasa intshaba zijongile. Kamende kathixo uthi khaphe wafika. Kamende uthi khaphe kwabini xa uthixo ekuvasa. Yilindele into ethiwa yi-God's divine appointed time. Uthixo usebenza kakuhle ngelila lakhe ixesha. Kamende kathixo yilinde i-timing kathixo. Xa ifikile ulizibhophoka lisithi indaba yam yaphalala. Imene ngakulandelwa kokulungileyo nenceba ihlala. Sabuvasa uthixo bejungile. Bayeke bakuhleka lamamene mene umhlaba. Yabona kandiyaka bonke. Xa ufunde Exodus, into yokugqibela ikhola ku-Exodus yinto ekuthiwa xa ibizwa yi-God's fidelity. I-God's fidelity uthixo ngamane esipepe kaphina sethu. Uthixo othi awukuthatha akubeke emqolo ahambe nawe enyuke nawe bebonela abapostile bakhe. Nisikwamkele ekunyukeni kwakho inhlungu zonke ziphelile. And xa ndiniyeka nantsi into endonzakalisayo kwezinto enizithethayo yile ethi umagambo waqhobosha. Ayendenzakalisha le ngoba le nto esikuyo ifuna abantu abaqhoboshayo. Amen. Uyabona le nto esikuyo Mamseri ifuna abantu abaqhoboshayo. Kamenze kaThixo lo mama kamenze kaThixo ebedibana nenkathazo kodwa ebengazixhomi kwi-status inkathazo zakhe. Ebeqala iflaska ebotyokela ngaphakathi nenkathazo zakhe. Kamenze kaThixo ngoba uyabona ubuhamba uqala lilizwe ngenkathazo zakho uzawuba sengxakini. Le nto esikuyo idinga umntu aqala iflaska akrobokele ngaphakathi. Kodwa ke mandithi kandiniyeka ukumahluko mfo kathetha phakathi kwebhotile neflaski. Ibhotile ibamba ubanda nomkhenkce. Ibhotile iboyijonga kakuhle xa iphuma fa isefrijini. Nangoku ezinye zide zithile igama kuthiwa ngomabile banda. Ngoba ibhotile kandiniyeka umsebenzi webhotile kamende kaThixo kukugcina into ebandayo. But yazi uba iflaska ibamba ubushushu. Kamende kaThixo ndiniyeke. Uyabona apha emanyanweni mntasa uyawuphuma ngaphambi kwexesha kuba iflaski yakho ayibamba ubushushu. Kamende kaThixo yonke kusasapha kule cawa. Le cawa idinga abantu apha abaneflaska ebamba ubushushu bathi
nawe kwasenofefe kwenyuka. Umama Makhamba into endimthande ngayo ebengayingeni imfitshi abantu abahlalela imfitshi Umama Makhamba kangaka nobone obumqengelezi Umama Makhamba amenza kaThixo ebephuma imvula isitsho amenza kaThixo lento esikuyo kanti niyeka ifuna abantu abaphuma nodumo imvula isitsho uthubeleze phakathi kwezenyeliso nesithuko amenza kaThixo uyazoba kwelakala noba apha siyatshutshiswa asiyekelwa siyathingaza asincami sikhahlelwa phansi asitshanyamaniswa kungoko singethi mandla ngoba noma umuntu wethu wangaphandle yonakala kodwa wangaphakathi uyahlaziyeka kwaqala uthi konje yonakala. Yeka umakhulwana umakhulu wanyeke nami nyeke uzela befundisi udidiyelo losibeleko sakhe wazala abefundisi ndiyabona ngizowuthapha kunye nihlale kuThixo nina ningamshiyi uThixo ngexesha lokuxakeka kwenu nihlale kuThixo. Uyabona futhi xa uhleli kuThixo awuthi uThixo xa enikele iintshaba zakho esandleni sakho uthi wena ndizawuzibonisa onda xa ungubaba apha kule nto esikuyo sikubona ngoba uthi xa iintshaba zakho ebezifuna ukungcwaba uphile zithekwele wena ufuna ukusiphindezela sikubona ngaloo mizuzu siqonda uba ongubaba lo akayazi lento esikuyo. Uyabona kamene kaThixo kanti niyeka uDavide vayise emva kwexesha elekwa nguSawule wabaleka waphela emqolombeni wasathulanga wavala pha intambo zesigawu waphumula kuSawule. Xa edibana noSawule ephelelwe ngamandla phezu kwentaba eGilbowa kamende kaThixo ephelelwe ngamandla uDavide zange athathe ikrele afuna umbulala. Into ayithethayo wathi nje kha umphefumlo wam usindile njengentaka emkhibeni wababambisi umkhibe ukhawukile sasinda thina uncedo lwethu lusekhameni likaYehova. Makanugcine uThixo anithambisaqelise aniphephise kuzo zonke izinto anibhraketha kuzo uSathana kamende kaThixo ngoba sihleli nje uSathana uyasibhraketha. Cela ke nithathe